Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah. Oh, jamaah. Jadi, saya menjawab, kan hebat kale-kale teman tuballas. Tau punna hebat ini, nakaluppa'na tanggung jawab. Nakaluppa'na. Begitu banyak orang senang kalau disebut sekian uangnya. Jai beng doe', rannuna tau. Tena banyak na nakasiri. Ceritana riolo injo, injo tau kalumanynyang nampa tea kale-kalena. Naparessai barang, kaya nai' kulle ngaganna ri kuburu', apa le'baki ruanna, tau? Iya, na tena tau kalumanynyang ero'. Tau kasi-asi rumah. Nakana, "Iya, karaeng nakke, Pak." Nakana, "Kialleang batu ruanna, rata-rata na niolle batu ruanna." Kau kenapa? Apa ini malaeka kita? Teai rumah tena kutana. Aja tallasa, nakaseng tena kutana nalari. Jari teaja tu baca di kutana, kan pendamping. Nabayangkan punna 40 bangngi, 40 ada di kutana, napangkulu. Nammotere' nakana ri kotena. Anu teai pora-porassanga di punna. Napami pangkulu ri kutana, angngana 40 allo, 40 bangngi tena le'ba-le'ba. Kotena, teai anjo barang-barangna ri bajang karaeng. Apa-apai. Ada lagi pangkulukku nya tena pole tanggung jawab, bayang. Tena jari. Ai katte nene, rajinna. Iya, doe' anre. Nasuroja sakka'na baji' Hati-hati, kamana se're tirikki doe', sibilangngangi sapu perlu kanre siallo, tera' mako. La'binna tanggung jawab mami, Pak. Upami, la'binna tanggung jawab mami, sakku'naji antu doe'nu jai, intanji nulaku suka, jangankanji nalaku seng tena doe'nu. Kabalalangangnge nganre tu kasi-asia apa mai. Tojeng, sampunaji doe'nu jai, intanji lanunikmatia, iya tojeng tu kaparalluang. Mingka tanggung jawabnu kau pasti jai. Kamma dibaca tampil. Makanya ketika Allah titipkan banyak sesuatu dalam hidup kita, maka siap-siap memang kita tanggung jawab ri lino sebelum nikuta'nang. Jari tenaji kularang ki kalumanynyang, karanyaki sidang. Pasuluki sakka'na tassinggung, tassitaung. Ada namanya zakat mal, Pak. Zakat harta. Jari punna nia' doe'ta sipammalli siagang 75 gram bulaeng, Pak. Harammi sebenarnya kiboli a'limbang ri sitaung punna tena nasulu' sakka'na 0,5%. Jari nakke 50 juta doe'ku sitaung, sitaung, tena tau kusakka. Agamaya tentunya napassu' punna teai. Mingka punna nia'ko sipammalli siagang 75 gram, siapa injo ballina punna siagang 75 gram? Siapa ballina? Ka baine tu ngaseng ka siagang pammalli bulaeng. Nakke ngaseng ini kudu nipammalli doe'. Dia namanya malli. Siapa punna bulaeng na siagang 75 gram kamu? 5 juta. Mate 1 juta sigram. Kata itu juga sering apa bali mulai. Berarti kalau kita punya uang 85 juta dan itu tinggal sampai 1 tahun ke depan, maka keluar 2,5%. Ya, siagang 75 juta, Pak. Angngapami tau niaka doe'na siagang tuju bilanganna 50 juta? Angngapami tau niaka doe'na siagang 7 miliar allima bilangang juta? Angngapami tau niaka doe'na siagang 7 triliun allima miliar? Itu terus dilipatgandakan naik tetap 2,5%. Kau cuma bisa bergaya dengan uangmu, nampa manna sakka' barang-barangnu. Sanging sakka' ipanu, memang nupanu. Sanging mamo kacci ipanu. Lani anu punna sakka' epaja. Tentunya sakka' epaku, punna kau sakku-sakkulang. Iya, tapi sakka' barang-barangnu, Bos. Jangan sampai kau merasa hebat di dunia, banyak uang, tapi zakat hartamu saja kau tidak keluarkan. Ini pakuta'nang isi dampana, pasakka'na lagi tassulu'. Passidakka tauji punna nia' nakaparalluang. Bah, jadi tau sidakka kapiring pinna 2024. Tojeng, mana teko nisidakkai, nisidakkai jako. Kammaji jongkana. Mana teko nanyonya nyawa. 2024, bukan. Salah janda begitu, saya kurang isi mantul, ya. Gampang masuk. Aja. Ero'ji sidakka, punna kaparalluang. Sedekah ini ada kebutuhan, tidak ada kebutuhan, tidak ada tendensi apapun selain karena saya merasa saya punya. Bersedekah. Kenapa? Tanggung jawab untuk menjawab soal tentang harta di hari kemudian. Makanya Tetomaki kurasa pada situru nyawata punna tena nai' dalletta. Teapa. Kamana cemburuki tena mentoja kau nai' dalletta. Kada cemburu kada nai' toja dalletta, sare sede cemburu lari ko lampa ri kalimo, kamate cemburu ko. Sampa reke-reke nawa-nawa tau dalletta. Ih, tantu nih, kajai tau garring gara-gara doe'na ji tau garring. Apa nai' tau dalletta, ya pusing. Na tena tu tau pusing sehat. Punna tena kurang darah, tinggi darah. Oh, je. Teh, apa kupauang bagi mae, karena jai tu dalle'na, jai tong tanggung jawabna. Kurangi dalle'nu, kurang tong tanggung jawab, jari santai. Iya kan? Tidak usah lagi cemburu-cemburu. Anne ri lino kucini' persaingan anne ri. Berat sekali persaingan. Kamana samping balla' gassing tena, samping balla' tena sipakappang baji'. Kasi-asi taua nakakkali. Naiki dalleka nacurigai. Kasi-asi kita kali bella gitu tajja'na itu tau susaya. Sikali nalai dalleka nakakkali, itu mangasseng. Tena bajika. Aja tu pakamai pada sare sembako jana mari-mari mau pau. Karena sana mau naon tena mau cemburu-cemburu tau sembako, lebih mange. Tena kabajikanna taua. Anu pusing kamu. Nai' dalle'na nang apa dalle'? Itu sudah tanggung jawab ri akhirat, tayang mami, ka nai' dalle'na pasampi balla' pa tong, na barang kasi tong. Apa jadi baca tattallasa', Pak? Daripada cemburu-cemburu, apa lu cemburu? Tena pono kasiaki inni lattetea ri teteang sirot, ah. Kasang carita ji ri lappo-lappo kana teteang sirot, kamma tongi u'mi kue tuju, kabara'ji, kamma tongi u'mi kue tuju. Karangi kamma tong kalewang nikante sikapissaka 70 siallo. Kabaraki anne, mingka punna anjoi maki andallekangi se're wattu sannang, nucini'ki tanja'nu, karena nisuro le'ba'. Nampa maka erokko le'ba' antanu, nampa antanu, nampa tena le'ba' nupappainrang. Tala nigentu ri kallongnu gampang. Pak, semua hartamu yang tidak kau keluarkan zakatnya, semua hartamu yang kau mau nikmati sendiri, akan dijadikan kalung. Dan kau dikalungkan lalu disuruh melewati tetean sirat. Avanza satu. Fortuner satu. Nampa digenteng ri kallongnu. Nampa nisuro mattete. Limbang. Umuru'nu. Maka semakin berat tanggung jawabmu ketika jatuh di tetean sirat, maka semakin jauh kau turun jatuh. Dan ingat, ri ongnga'na tetean sirat adalah neraka, dan neraka yang paling bawah iaminjo dasar neraka arenna. Jari punna jai-jai tong dosanu battala' punna mammattu, paja-pajana to, pokokna battala'. Punna kurang-kurang ja dosanu, ri pertama jako, tompo'na jako neraka, allange-lange, neraka pertama, jadi lagi numampusu. Tergantung ji battala'na tanggung jawab. Na setengah-setengah battala' tanggung jawab, setengah-setengah battala', berarti neraka tangngaya berarti. Beda kalau kita lepas ke sebelah. Kalau sebelah itu pintu surga lapis tujuh ke atas, Pak. Jadi ini lapisan terakhir. Nampa battala'na la limbang punna tau gigili antu ri teteang sirat. Battala'. Battala'. Kan juga barang-barangna digentong, Pak. Digentong. Jari, anne ri lino punna nia' tau lingu-lingu barang-barang manna tahallala, yang penting gappa apa-apa. Tenapa nakasiaki injo kutana. Yauma yub'atsuhumullahu jami'a fayunabbi'uhum bima 'amilu. Ahsahullahu wa nasuh. Wallahu 'ala kulli syai'in syahid. Sadarakko ke'nang, nakana Allata'ala, suatu saat nanti langit akan runtuh. Ta'langi je'neka ri tamparanga, a'ribaki buluka ri pammentenganna, lappa'nga-pa'ngara'mo buttaya te'nere'. Hancurlah dunia. Maka semua orang mati pada waktu itu. Lalu Allah katakan, "Yauma yub'atsuhumullahu jami'a." Suatu saat kalian akan dibangunkan semua dalam satu tempat. Na dibangun ngasengko nai' se're wattu sallang. "Fayunabbi'ukum bima 'amilu." Lanipamangimi ri dallekannu injo apa le'baka nugaukang. Laniputarrangko pellennu. Lanipacinikangko videonu tunnu tallas. Karena kau tunnu tallas kamma anu gaukang, anu gaukang. Punna ngewako, ahsahullahu wa nasuh. Allah jadi saksi kepada mereka. Langngewako, Allata'ala nakana, "Cinikko, tena ngewai." Atau malaikat, "Ih, kenapa riampi?" Angnge'jako pe, appau pe limannu. Anciceng. Teai ka, tena tena. Kuciniko, mana pe tena, pau limannu. Iya, nakke ngalle kan. Kenapa? Punna limannu mo pau kayak nakke ngalle. Apa bicara, Pak? Hati-hati di hari penghisaban. Di mana kita akan ditanya dan dihisab, dan di situ tidak akan ada lagi kebohongan, semua akan ditampilkan seadil-adilnya. Beda kalau dunia. Punna anne ri lino, A bisa jadi B, B bisa jadi A. Yang salah bisa jadi benar, yang benar bisa jadi salah. Yang penting doe. Ini dunia. Tapi beda dengan akhirat. Di lino, pore bekkennu, amang. Di akhirat, bekkennu mentong diremot. Berarti aku sambarang bekke. Tuh, bettong tau punna doe' mana tu sala na bekke. Tolong-tolong. Na dipassunaiki sangang tau na bekke. Ih, ada tuh kan. Tuh, ya kan, coba. Ada harus kering. Dunia ini, Pak. Doe' kuasa. Makanya hati-hati. Di hari kemudian, banyak orang hebat di dunia, tapi ternyata hina di hadapan Allah. Baik. Ri lino deh, kodong ngaseng tau. Iya, iya, Pak. Salam malam, iya, iya, Pak. Di akhirat, dia sigai kulle bangun, iya, Pak. Tuh, tena, tete, na jadi kita Pak. Jadi kita Pak. Anu sini. Lagi-lagi ni pantai, Pak. Pacaramang ni kasang mallaku, Pak. Terus nikana ustaz tani suruga. Tena tompa na tali-taliponna malaeka. Ih, kakoni punna tau aja meni anu kalenta po. Iya, iya. Langsung kan nakana ceramah, ceramah tu kamu sunna tama, termasuk nakke. Kana lemo mana telepon pajangan suruga niangga ni RN rate dulu kucini. Ah, mamma, ah, mamma, anu, nanti perlu apa-apa pada sangkana minawang di rumah, kan tena tompa. Jadi tena tompa, minawang dulu ya. Iya, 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 pau, itu macam, itu kena banjir. Macam-macam apa sih, aku pau, kan kayak apa, kau disuruh. Pau, jampa. Kada nia' maraengku nyenta tulisi iya, kau kada apa, po? Kada nia' maraengku rate dulu. Kasusakan kami di suruga. Karena banyak orang manusia, Pak. Temo mana suruga, antama lagi calon desa, aku susah. Apalagi tama suruga. Ih, tidak gampang. Apa jo? Punna dipikkiri, Pak. Orang hebat itu pasti terkenal. Toh? Hati-hati kalau orang terkenal. Punna bajikko, memang sanna' ji tau ngisseng angkana baji'. Mingka punna gappa salako, jai tau ngisseng angkana sala, bukan terkenal. Betul? Ih, ya, kamma tau. Sareki contoh. Punna ikatte antu jama'ah antama ri naraka, suara. Kajari siagang. Accarita-caritaji panta-panta, kana makanya apa kalau tentang. Iya, suaraji. Suaraji. Pasti sitakut-takut rioloang, kana dibalo-baloki lagi kapang dia. Nakana tau mi rampinu, nakke digenjong. Suara jaman tama. Punna nakke kale-kaleng, inai nakukutana. Kamma tau tu tolo-tolo tama suro jappo kale-kaleng. Punna nakke lantama ri naraka. Bukan apa-apa, nakale-kaleng tu kale. Nakana ilalang ngaseng tu jamang tayang, pasal itu sallo ero anremo. Kodi natoja pangkasakku, na kusuruh di muara naraka, ri katte ngaseng ilalang, kali iya, ilalang iya. Ustaz, silakan deh. Iya, bila kita masih di naraka, ka tau bone naraka, bicara mai kita penantang. Siri-sirikku kare. Tena penituna, kamu mampu, sumpah. Jadi tena massing nikana orang ceramah merasa hebat. Makanya nakke jari penceramah, tena kulapa-lapa ko mange. Mana yang poeng Pak Jokowi dallekangu nasala, Pak Jokowi pili painga tokka tau to. Lamate tong. Apa sih hebatnya seorang pemimpin ka rakyatji, cocok. Ih, punna nia' pejabat ta'liwa'-liwa' ri ra'yaka, ra'ya'ji gaji, punna katte mi nipacco sala lalanta nibayar pajak. Jari punna teako nipainga', langngapa? Ri ahera' katunu-tunggengi, ka tena tau nakkana-kana ustaz ka karenjo, sessa maki. Nipauang kulo kana kodi. Serba salah gitu kan. Tena ketu ceramah, tena ulama-ulama. Sisi bujur mau pake. Ero' ko tarimai, tarima gampang. Jadi nutarima pila, memang luara'na jama milakna. Masalah tena sirannuang. Mana larro tau appilagari ceramah, tinteri toa. Tinteri tau toa, tinteri mati. Jadi, tino manarro. Intinya apa ya? Hidup ini sipainga' paki nacoco'. Karena lomo-lomoki turbo, karena dunia memang penuh dengan godaan. Dunia ini penuh dengan tipu. Jadi punna tenaki silema-lema sipakampaengang, Pak, lomo-lomoki kairi, Pak. Iamintu nariolo sanggenna kamma-kamma tena kulle nipasisala anjo pemimpin siagang ulama, umara dan ulama. Haruski sijappang. Karena na'lekko injo ulama, kan? Ya kan? Iya, pamarenta nganu kan? Punna tau mantu lekko sarro pada megatte. Tau? Na'lekko umaraka isi ulama painga, jari sipaka-pakainga tau. Punna lassimusu pemimpin siagang ulama, kuru negara ya. Ciniki kasigallakkang. Betul? Iya, nakke punna nia' siagang sibuntulu pamarenta kucarita kammanne sinai, cara apa seng nampa kusindir-sindir. Kamu le'baka sinai, sesiraka-raka, tau mentang, ka'de kata musungku. Anak, kada tena kuangang nakujalla kamma maeng kiriki. Kada tena kuangang nakujalla kamma maeng painga. Kutakkulintang kau ngapa kukuang urusan. Kada kungaiko. Betul tidak? Ciniki nih, punna tarompa bombe'nu, maka mako ngallei. Tena to, tena jako maeng kappale, kada bombareng, kada mate, oh. Ika manna nungai, pasti maeko penteng. Maeko painga, ngapa gila-gilakang? Kukaluppai tau, kupuang kana kali'bong antu ri bangngia pada nikeke. Tau nungai. Jadi punna nipakainga manna nia' tau panra' nyawana, berarti tau tena nassing alena kana tau kungai. Punna tena mantu kukkana-kana manna sala, berarti tena kungai. Jari kau bene-benea punna sannang bura'nenu manna kucigau-gau, tena kurang nunudu. Karena itu bene sannang, ya tena mutu nangaiko. Iya, kau bura'ne kamma tong, punna tena mo nangapa sa'benenu kuta'nang, tena kurang nunudu. Kasi kanengang-ngangang mami benenu kau kiti'na ika. Sampai kau motere' tena pakuta'nannu, punna kiti'na na bohoi. Tena menyakiti kan anak. Karena tena pada karena memang bohoi kiti kagak. Bura'nena tena motere' tena pakuta'nannu. Tena pakuta'nannu, tena pada pasai mah.